Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sai kemuni dina ga na noqu Kalou. Jisu na noqu Kalou. Na dau ni veisereki, na iwali ni noqu leqa. Sai kemuni, Jisu na noqu Kalou. Au a yali tu, ko ni a qai kunei au. Au vesuki tu ena ivesu ni ca. Au a mataboko, au sa qai rai. Sai kemuni ga, Jisu na noqu Kalou. Sai kemuni dina ga na noqu Kalou. Jisu na noqu Kalou. Na dau ni veisereki, na iwali ni noqu leqa. Sai kemuni, Jisu na noqu Kalou. Lolovira ni bula, ko ni qai vueti au. Butobuto ni bula, ko ni qai serauti au. Ko ni cina ki yavaqu, rarama ki na noqu sala. Sai kemuni ga, Jisu na noqu Kalou. Sai kemuni dina ga na noqu Kalou. Jisu na noqu Kalou. Na dau ni veisereki, na iwali ni noqu leqa. Sai kemuni, Jisu na noqu Kalou. Sai kemuni dina ga na noqu Kalou. Jisu na noqu Kalou. Na dau ni veisereki, na iwali ni noqu leqa. Sai kemuni, Jisu na noqu Kalou. Ena Radio Bula Duavata totoka na itavi sere oya, ratou mai doladola tiko yani ena dua tale na noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai, na ika20 ni siga ni vula o Noveba. Kerei tale tiko yani na nomuni veivosoti ena kena mai tekivu bera tiko na noda porokaramu ena yakavi nikua. Ia da vakavinavinaka tiko ga ni rawa tiko ni da mai veirogoci domo, da mai sema tiko ena vatavata oqo na Radio Bula Duavata, ena veisiga Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 3 ki na 7 na kaloko. Au veikidavaki tale tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, vei ga na vanua ni sa tuvana me na